El sol ya está bien alto, apúrate. No se te haga tarde y luego te escarmiente. ¡Mucha atención! Hoy tarde, sensacional película, Santo contra el Espectro, emoción y suspenso, cine secundaria, niños héroes, ¡no falten! ¡Mucha atención! ¡Señores! Vaquita Blanquita, sin marcaje, salió ayer de su corral, pertenencia de don Natanael, señor cura de esta parroquia. Su respetable señoría agradecerá a quien por ella se meta a buscar. ¡Malada vaca! Señor cura, ya le traje su vaca, ahí está en el patio. Se había metido allá donde siempre se va a meter. Te lo agradecemos eso, que te tomes molestias, Dionisio. Te lo agradecemos, se te pagará allá en el cielo. Ya ves que la parroquia rinde poco. Ven. ¿Dónde traes el escapulario? No lo escondas. Los verdaderos hombres son los que cumplen con la Virgen del Rosario. En nombre de Patris, Fili, Espíritu Santo. Amén. Piloteando, ven. Mira, vete por el pregonero aquel y te lo traes. Necesitamos un gritón para los gallos. Ándele. Sí, sí. ¡Que pasen! ¡Que es bandera roja!
no la pelea. ¡Sí, Xochica, la pelea! ¡Pierde la grande! ¡Gana el dorado! ¡Abre las puertas! Tuvo canijo. A este gallo pelón voy a tener que rematarlo. No lo mate, señor. Para la cría puede que sirva. Si lo quieres, órale, vente. Aquí traigo un sentimiento que me agobia y que... Yo te curo, güero. Yo te curo. Esta tierrita es caliente. Sana y seca el ala. Ahí lo verás. Te lo digo yo. Me voy a hacer cargo de ti. Y cuando sanes, te voy a llevar cargando de aquí para allá y de allá para acá, güero. Y oílo bien. Van a temblar tus contrarios cuando te miren. Mi güerito a la caída. Mi güerito, vas a sanar. Güerito bonito, por los santos que me acompañan, ahorita te pones sano. ¿Para qué locura si para el caldo da lo mismo? No va a ser para el caldo. Lo voy a curar. Va a ser mi gallo. Deja ese gallo, carajo. Cuídame que soy tu madre. Deja ese animal que no es bestia de Dios. Es que... es mío. Es mi gallo, lo sabe. Gallo, te lo dije. Yo quería que te anduvieras conmigo. Pero no. Malagradecido. No te vayas a morir, gallito. Yo traicionero, muy cabrón, mi güero. Ahorita te salvo. Nomás espérate. Nomás no te me vayas a morir. Thank you.
Quédate nomás, no te me inquietes. Ahorita regreso. Te iba a dejar morir. ¿Lo viste? Ay, la, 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 ay, la, la, la. Es el juego de la vida. ¿Cómo viene, se nos va? Ahorita se va a descansar un ratito. No se me vuelva a tarugar otra vez. Aquí se está quietecito. Quieto, güerito. Ya te muriste, mamá. Mi mamacita. Ya emprendiste el camino. ¿Qué le voy a hacer? No te apures, mi viejita. Ya te me muriste. ¿En qué te sirvo, Dionisio? Buenos días, doña Iris. Perdone aquí la molestia, pero es que se me acaba de morir mi mamacita. Y venía yo a ver si no me podía usted prestar algo para darle cristiana sepultura. Caray. Pues no. No puedo, pues no puedo. Ya ves cómo están las cosas. No tengo. Ándele. Aunque sea para el cajón, ándele. No tengo, Dionisio. Pídeselo al curita. ¿No que se llevan tan bien? Pues sí, pero no está. Anda trabajando en otras parroquias. Y pues no está. Ándele, no sea mala, doña Iris. Aunque sea algo. No tengo, Dionisio. Búsquele por ahí algo a detener. Ya no andes de rogón, Dionisio. Ya no andes de rogón, carajo. No tengo. Y si tuviera, pues tampoco tengo. ¿Tú qué quieres? Presta. Gracias. Pero órale. Águila Sol, ¿tú qué dices? ¿Eh? No, cállate, cállate. Pa, dame la mano. Órale. ¡Mira, le falta un zapato! ¡Ora, ora! ¡Águila Sol! ¡Águila!
Órale, pinche tullido. ¿Qué te traes, eh? ¡Te voy a romper la madre! Águila, Sol. Águila. Águila. Sol. Dame lana. Eso. Ahora. Águila. Sirve eso, quítalo. Oiga, no lo quite. Es el prestigio de Dios. ¿Pero qué te viene a jugar? Perdonen, señores, traigo gallo. ¿Cómo se le hace para que peleen la grande? Antes que le salgan los dientes, quiere rebuznar el burro. Pues, ¿cómo en la grande? Si luego se ve que no sabe. Ahora tú. ¿Y la mercancía enseñas? No se ve malo, pero no para la grande. Regresa mañana, a ver si entonces encuentras padrino para que te respondan apuestas. Soy bueno. Traigo gallo, señor, para ver si puede pelear en la grande. No me gusta respaldar gallos de desconocidos. Pero este es gallo de fiar. Nació para la grande, por esta, se lo juro. A ver. Pues, en caso de gane, para mí el 80%. Tú dirás si te cuadra. Pues sí. Vente.
está bien, mírenlo. Gallo para topar a cualquiera, amigo. Sabe responder, así está impuesto. Desde la mañana lo busco. Hay que cobrar. Hay que ir a cobrar. No.
tranca y pecho como me gustan. Qué ganas de tenerla aquí. No te amuines, mi güero. No empieces con los celos. No. Tú y yo, de aquí para allá. La vieja esa y las otras que se ataruguen sola. A ti y a mí, mi güero, no hay quien nos las pueda. Por esta. Sí, como campeones del ruedo, ¿no? A ver. No, si estás fuerte. Si esta carne te doy. ¿Dónde crees que te vas a chilapatear? ¿Pasarte algo en un combate? ¿Qué? ¿No te dije que yo me hago cargo? Ya sé lo que te pasa. Te encorajinas porque a ti te toca salir al ruedo. Mientras yo nomás mirando, ¿verdad? Ándele, ándele, coma. Pero si no, mi güero, ¿cómo saco el dinero para la comida? No, si yo también pienso en ti. ¿O qué creías? Que nomás andaba viendo viejas y... Y no, tú no me importabas. No, güero. No empieces con tus celos. Tú y yo estamos solos. Para hacernos cercanía, güerito. No está bien eso de andar solo. ¿Te gustó la canción de la vieja esa? La caponera. Sí. Las rosas de mis rosales, de los jardines del mar, no las encuentra ninguno, no las encuentra ninguno, no las van a destrozar. Pero lo que tú no quieres y lo que más necesitas, quien te quiera con el alma, mírame que te soy yo. Qué rebueno, y ni quién le gana, yo lo vi despanzurrar a Santo Gallazo allá en San Juan del Río. Sí. No le hice nada.
A ver qué te cuenta, ¿no? Sí. Canija Escuincla, siempre traba la caja. Atiende el del gallo. ¿En qué lo atiendo? Quiero pollo. Pollo, niña, ahora. ¿Pedimos más? Aquí el pollo nunca falta. Nunca como pollo. Mucho menos ahora que es época de tapadas. Mira, gallero. Esta va a ser la última vez que careas a tu gallito. Ya le conocemos la pinta y el juego. Y le vamos a echar a alguien que le va a poner el golpe de gracia. Así que ya lo sabes, gallero. Esta es la última pelea, recuérdalo. La última. ¿Pues qué creías? ¿Éramos majajes o qué? Ahora que... pues yo puedo arreglarle dos o tres peleas a tu gallito. Ay, tú dices. Acepte el trato, gallero. ¿No entiende lo que le propone aquí don Lorenzo? ¿A poco cree que todo es legalidad? Hay que aprender a ser gato de casa grande. Para no acabarse los ratones. Ahí nos vemos. No, que no. Otra vez con la renguera. Yo no sé ni por qué te tengo, pendeja. Ajá. Eres el más valiente de todos. O verás, no te va a doler. Ahorita te lo quebra, mi güero. ¡Libre sus gallos, señores! Señores, gana el Partido Rojo. Pierde San Miguel.
ya te me moriste. ¿Qué le voy a hacer? Dicen que así es esta cosa. Otra más, Bernardo. ¿Qué? ¿Te quedas? Ahí luego te alcanzo. Te voy a estar esperando. Le prometí a don Isabel que le animaba bonito su palenque. No le importa la plaza. Al rato nos damos una calentadita de las que te gustan. Ándale pues. Corre el albur y dice, 7 copas, 2 todos, 4 espadas, 6 bastos. Sota gana Sota por poquito y gana, señor. Ahora corre con rey de bastos. Juégame estos centavos al rey de bastos. Yo sé que me atengo, juégamelos. No te aflijas. No acostumbro a jugar ajeno. Caray, no te pongas tantos moños. ¿Qué está la niña? Órale. Bastos. ¡Corre al bur y dice! 5 copas. 7 copas. 2 espadas. Gana rey de bastos. Ahora para los gallos, mano, a ver si así te me repone. Así es la vida de los galleros. Todos tienen sus noches y pues tú también, ¿no? Ahora, vente. Ey, ¿tú para cuándo, caponera? Cuando sea no va a ser contigo, cuate. ¿Cómo le hizo, doña Bernarda? Está tan enjuagada como el de los albures, ¿verdad? Luego vi cuando cortó las cartas. Ahorita vengo, voy a cantar. Todo esto al blanquito, que se ve sosiego. Sí, señor. Oh,
lupa, señora. A ti te andaba buscando. No quería que te me fueras. Traigo un asunto contigo. Yo y otro señor. Mira, Pinzón, pues así son los gallos, hombre. Hoy te dan y mañana te arrebatan. Pues yo te lo expliqué, pero pues no me quisiste escuchar. Te le rajaste al destino. ¿Será que ya le tocaba a mi gallo? Válgame Dios, ¿qué le tocaba? Ni que 8/4, hombre. Estaba chinampeado. ¿Vos qué creías que en esto de los gallos no había su intríngulis? Si a luego lo alerté. ¿Chinampeado no? ¿Quién iba a querer hacerme perjuicio? Pues el que lo pesó. Yo aseguro que le tronó el costillar el cabrón por andar de acomedido. Pero se portó bravo, mi güero. Hasta el final dio pelea. Pues ahí tú sabrás. Yo te ofrezco que te vengas de mi soltador. ¿Qué vas a hacer? Yo pago bien. O te acomides o te sacan de la lucha como te pasó ahora a ti. Te queda un solo animal. Pues, ¿qué vas a hacer? ¿Vender enchiladas o qué? Sí, se divisaba que estabas muerto de hambre. Te apretabas la panza con puro chile, cabrón. Ahora estás comiendo bien, ¿o no? ¿O qué? ¿Trabajar? ¡Qué hambre! Pues, si se adivina que no sirves para eso, cabrón. Bueno, yo también tengo mis cosas, hombre. Pues no ves esta pinche pata. En cuanto caen las primeras aguas, me entra el rengueo, chinga. Pues así son mis cosas. No estamos para trabajar. Tú le sirves al patrón. Sabes de animales. Tienes buena mano. Con otra nadie te conoce. Ponte manojito y no cierres las piernas. Tú andas de soltador y nosotros te damos tu feria, ¿no? A ti ya te picó la araña. Ya te picó. Y este es Don Gil. Se la sabe todas, este hombre. Don Gil. Don Gil, no se duerma, pues. Pues no le dije que tuviera esto limpio. No, chinga. Mire, él es Dionisio Pinzón. Va a ser mi soltador. Qué chingado mugrero hay aquí, carajo. ¿Cómo? No. Atrás para adelante. Con los... palma suavecito, así, el animal ni nota cuando le truena uno las costillas. Y tu mano seca ayuda, no se ve. Total, no te preocupes. Todo está arreglado de antes.
Pinche gordo parecía perro rabioso. Así que se te armó, cabrón. Pues qué bueno que te veniste para acá, hombre. Así trabajas conmigo, chingado. Aquí hay espacio de sobra, si estoy en una pinche escuela. Escuela de ricos y toda la cosa. Internado, pues. ¿Y qué tal si te pepena el gordo, hijo de la chinga? ¡Te mata, cabrón! No, pues ahora te friegas porque vamos a jugar mis partiditas de con Kiani de 7:30. Pues usted nomás dice cómo se le hace, ¿no? No te preocupes. Carbonera. Traigo para que nos alegre la mirada, Pinzón. Buenas, doña Bernardita. Ya se le extrañaba mucho en los palenques. Pues aquí, acompañando a mi señor. Ahorita les traigo sus tragos. Esta es mi mesa para la jugada, Pinzón. Siéntate. Aquí vas a aprender del naipe todo. Va por el monte. El 4. La sombra. La sombra. El 6. El caballo. El 7. El 12. La sombra. Otra vez más me tocó la buena, don Lorenzo. Otra más. Pues aprendes pronto, Pinzón, aprendes pronto. Ya paren para comer algo. En un ratito amanece, hasta la vieja ya se levantó. Vamos, vieja. Benavides, que no empezaba por estos días la feria de San Juan del Río. Ay, hijo, pues hace 3 días que empezó. Se pone re bonita. Me gusta. Aprendiste pronto, cabrón. Bernardo, avísale a Diego que traiga el coche y despídete de mi amigo. Suerte, Dionisio, que le aproveche. Pues sí que tienes buena mano, ¿eh? Nada, ocupa sorpresas que me diste. Mejor, mire qué acabado tan perfecto. Ni a jalones se rompe. Jálele, jálele.
¡Martínez! Órale, doña Iris, mi cerveza, igual que estos señores. Porque ahora yo también las puedo, aunque se sorprendan, mi cerveza, y muchas más si quiero. ¿Y tú, Damián? ¿Qué tanto me ves, cabrón? Ya quisieras la ropita, ¿no? Buena, costó sus pesotes, pero ahora yo soy platudo. Por eso le traje a mi mamacita su ataúd. Mírenlo bien. Brazo rojo, adornos de plata. Así como lo oyen. Plata para la mamá de Dionisio. Para que no digan que la enterré como un perro. Nomás para eso regresé a este pueblo de muertos de hambre. Y tráguense su rabia, punta de pendejos. Porque ahora la lana la traigo yo. ¿No va a querer otra cervecita, don Dionisio? Don Dionisio. Así se oye bien, don Dionisio. Aquí era mi casa. Que le fue mal, don Secundino. Así son las cosas. A veces las viejas lo arruinan a uno. Pero pues así es la vida. ¿Qué le sirvo? Pues a mí me ha ido muy bien. Y ando buscando a alguien que se haga cargo de mis gallos. Un soltador, usted sabe de eso. Véngase conmigo. Voy a entrar un rato acá a ver a los apostadores. No conviene que nos vean juntos. Vete a echar unos tacos por ahí. Nomás cuídame el ataúd. Sí. Nada.
Con cuidado, sin atropellarse, rapidín. Rápido, muchachos, que todavía tenemos que preparar la función. ¿Pedito para todos? Sí. Fíjele, que todavía no han tocado. ¿Qué hubo, Pinzón? ¿Qué? ¿No vas a venir a saludarme? ¿Qué hubo, doña Bernarda? ¿Y don Lorenzo? Ay, Pinzón. Siéntate. Ya me le fui. Me regresé a mis caminos. Pero, doña Bernarda, si Benavides le daba vida de reina en su casota, ¿para qué palenquear de nuevo? La casa tenía paredes. Cuatro paredes y un techo. Yo no nací para encierro. Pájaro sin jaula. Desde chiquita ando de aquí para allá y de allá para acá. Con mis muchachos. ¿Verdad que sí? Benavides me quería. Pobre. Pero yo no me pudro en el encierro. Tráeme un trago para aclararme la garganta. Al rato canto. Así que aunque la jaula sea de oro, ¿por qué andaba con él? ¿A poco lo quería? Pues le tenía afecto a Lorenzo. ¿A poco soy una bruja? Pero pues no iba a andar loquita por él. Mendigos, es pura agua. ¿Y tú qué? ¿Vas a andar por los caminos? Porque nos vamos a seguir encontrando. Pues tal parece, doña Bernarda. Oye, Dionisio. Vamos a tomarnos un trago. Como Dios manda. Una botella de mezcal. Para la señora. Con dos vasos. Del bueno. Botella cerrada. Oiga, señora, ¿no tendrá por ahí un lugarcito donde nos las podamos tomar tranquilos? No, no hay ningún rincón. Seguro que hay por ahí un rinconcito, señora. Cualquiera. No nos vamos a poner con exigencias, ¿no? Bueno, pues, en la bodega, quien quite y les acomode. A ver... Thank you.
quítate el chaleco. No importa. Dámela. Cuando era chiquilla, yo creí que el cielo era así, como el salón de fiestas de allá de Zapopan. Cuando estaba vacío, era así, calladito, y con una luz, así, así. Desde hoy te vienes conmigo, Caponera. Y palenquearemos juntos. Tú vas a ser mi piedra imán. Me traes suerte. No más. Con andar por ahí cerquita me traes suerte. Ya lo sé. Ya otros me lo han dicho. Que les traigo suerte. Yo ni sé por qué. Pero pues le he de traer. Pero yo no voy a dejar que te me vayas. Ya lo sé. Yeah.
Ya está arreglado para la tercera. Prepárate al blanco, que al fin está bien cuilo. ¿Quién hace esa pinche escandalera, hombre? ¿Qué te ha hecho darte una vueltecita por aquí? Andábamos por ahí, don Lorenzo. Y como en esta época se acaban los palenques. Por eso de las lluvias, ya sabe usted. Además, hacía tiempo queríamos presentarle a nuestra niña, Bernardita Pinzón. A usted más que a nadie. Sí, por ese entonces me hablaron de ustedes. Ya sabes que nunca falta un cabrón. ¿Pero qué? ¿Echamos una partidita? No, don Lorenzo. ¿Cómo va usted a creer? Recuerde que usted es mi maestro. Además, ahora yo traigo el talismán. A ver, don. ¿No lo vas a quedar mucho rato? La pensaba ahorita que veíamos a la mesa. Me dejas pegadito a la pared, que así no me descubro. Sí, don Lorenzo. Y la pierna ya no le va... Hace ratos, joder, ya ratos no. Y medio huevón que es un, pues ya ves, pero siéntate. No, pues... me abro. ¿Cuándo nos vamos, mamá? Nos vamos a quedar mucho rato, mijita. ¿Dónde vas? Quédate ahí.
A mí me tocó la suerte otra vez. Será de Dios. Mire, don Lorenzo, mejor ya no sigamos apostando. Ya ve que le salí buen aprendiz. Esta casa de encierro. Por olor a polvo. Yo no me raro. Van el resto. Hermosa flor de pitaya, blanca flor de garambullo, a mí me cabe el orgullo de llorar. Ya no me queda nada más que la casa. Va la casa. No, la casa no. ¿Qué tal si la pierde don Lorenzo? ¿Qué va a ser de usted? Bueno, viene, total, nomás estamos platicando. A mí no me das órdenes, cabrón. El que enseñó fui yo. Que tú traigas la suerte. Albur. Sale, albur. El cuatro. Y el rey. El 6, el 10, el 2. El 4. La casa es tuya. ¿Cómo va usted a creer, don Lorenzo? Si nomás era pura diversión, para pasar el rato. Si quiere le doy la revancha para que vea. Y si la pierdes, pendejo, ¿con qué vas a pagar? Acuérdate que las deudas de juego no se le perdonan ni a un padre. Pero si todo era pura diversión para pasar el rato. Tanto tiempo sin vernos. Además, recuerde que yo le debo todo a usted. A mí, deberme a mí. Que no me debes nada. Todo se lo debes a esta pinche bruja. Tú y ella lo saben muy bien, cabrón. Todo se lo debes a esta pinche bruja. Quédense con su pinche casa, quédate con su talismán, fuera de su pinche talismán y esta casa, hijo de la chingada. Yo me largo de aquí, cabrones. Otra más, a mí no me debes nada, pendejo, se lo debes a esa puta. Nada, nada. Vamos, viejo. ¿Pues qué pasó? Pues qué iba a pasar si serás pendeja. La casa es nuestra y aquí nos quedamos. La señora Ada le había dicho que cantando iba a encontrar el secreto de la cueva mágica. Esa que estaba al final del lago. La princesa tenía que cruzarlo en un barco. Mira, vente. Vente, súbete aquí, que es la lancha. ¡Eso! Ahorita te suelto el pelo. Te voy a arreglar. Tu vestido, tus solanes, una princesa. ¡Súbete ahí! Te voy a poner tu bilé. No, mejor no. Vente. ¿Será que su señora doña Bernarda no anda por acá?
Ya ve que cuando la suerte se aleja, hasta las barajas cambian. Súbete a la fuente y cantabas las rosas de los rosales. Las rosas de mis rosales, de los colores del mar. No las encuentra ninguno, no las encuentra ninguno, no las encuentra ninguno. No las van a destrozar. La la. A tu sillón, caponera. Hace rato que faltas. ¿Crees que no me doy cuenta que me haces tarugo? Ándale a tu sillón. Como vaca. Sí, como vaca, carajo. Faltaba más. Ándale a tu sillón. ¿Y yo, papá? Tú vete por ahí, hija, a dar tus vueltas. Nomás con que no hagas ruido. El pájaro carpintero para trabajar se agacha, de que encuentra su agujero. Va por mí, señores, que a la suerte no hay que hacerle mala cara. Ya llegaron, pícale. Ya voy. Ya le di a la niña para el vestido. Pregúntale si necesita algo más. No empieces, chingao. Me encabrona que andes de arrastrada, borracha, lameculo. No más tantito papache del bueno. Hace falta, Dionisio. Hace falta. A ti también te gusta harto. Ahora que se vayan, me despiertas. Lo hacemos como a ti te gusta. ¿Sí? Ya verás qué rico. ¿Eh? Bueno, pero ya no jodas. ¡Pásenle, muchachos! ¡Ya se les hacía tarde! Los tragos que traen. Espérate. ¿Qué tal? Buenas tardes. Pásenle, pásenle. Creo, compadre, que no va a haber frío esta noche. Eso crees. Ahí viene preparado. Serás maje. Mejor recaliéntalo. Ya es retarde. Mejor nos dormimos. Mañana hay que terminar la jugada antes de que caiga el aguacero. Bueno. Hasta mañana. Hasta mañana. Buenas noches. Buenas noches. Mañana. Buenas noches. Hasta mañana. Caponera, despiértate que ya se fueron. Ándale, que no me gusta que me lo hagas a modo rara. Sola ya no fríes. ¿Qué crees que es por puro gusto? Y si nos cacha, se va a poner re enojado. ¿Quién sabe qué nos haga? Nos va a pasar el carambo. Te va a gustar. Ándale, apúrate. Ya llegó el cuate de la camioneta.
Ahora no vaya a ser que regrese. ¿Dónde crees, don Solón? Se acaba de ir, siempre se toma su tiempo. Dale. Andaban, Carmelo. No te imaginas todo el pueblerío que hemos recorrido para encontrarlos. Ya regresé. Con mis muchachos. Como antes. Como siempre. Ustedes son mis muchachos, ¿no? No se va a poder, Caponera. Este es nuestro cantante ahora. Desteñida. Pero yo soy su caponera. Gustábamos mucho. Cante que cante. Siempre tuvimos buen entraño, Carmen. Dicen que para los afectos buenos ni el tiempo más. Si me arreglo todavía aguanto. Me veo bonita con mi bilé. Pues a poco todas las cantantes son jovencitas. Y canto. Sigo cantando, Carmelo. Sigo cantando. Ahorita vuelvo. Verán, chica sorpresota. Los años también pasaron para ti, Carmen. No veo por qué conmigo han de ser peores. Ahorita regreso. Vente. Ahora sale con la nueva que quiere volver a palenquear. Mírala nomás. Pues tú también lo sabes, Carmelo. Tú mismo me lo has dicho. Órale, ya, a darle. Ya, párale. Carita de canario. Ándele, mi viejito. Ahora sí, muchachos. ¡Arránquense! Ese cuento me faltaba. Si yo no les cuadro por vieja, de ti no van a decir nada. Estás bien fresquita. Mira este. Este con sus tulipanes. Y tiene sus brillitos. Era para cantar con brillo. Se sentía en el cuerpo. Ahorita vas a ver. También te voy a poner tu bien. Ya verás los chiflidazos que te pegan.
A ver tu carita. Así. Espérate. Es que si no, no se te puede quitar. ¿Eh? Eso es. Ya ves. Ahora tu pelo para arriba. Como una reina. Miren nomás a quién les traje. Mi sucesora. Está chula, ¿no? Cántales, hija. Hoy nomás, Carmelo. Mi puritita escuela. Ahora verán esa bola de cabrones. Es muy chulita. Más chula de lo que yo nunca fui. Cántales. No sé canciones. ¿Cómo no? La que cantábamos juntas. Las rosas de mis rosales. Acuérdate. Acuérdate. Aquí no vale rajarse. Canta. No sé. Canta, carajo. Canta. Rosas de mis rosales, de los colores del mar, no las encuentra ninguno, no las van a destrozar. Las rosas de mis rosales, de los colores del mar, no las encuentra ninguno. No las encuentra ninguno, no las van a destrozar. No sirve para el negocio, Caponera. No sirve. Ni modo. Además de puta, pendeja, Caponera. ¿Pues dónde crees que la vida se va para atrás? Acá las espero. Nunca, como en una jaula. Soy su piedra imán. No le viste en la cara que soy su piedra imán. Uno debe ser el talismán de alguien. Importa, ¿no? ¿Cómo crees que vamos a poder irnos? Siempre nos va a encontrar. Soy su piedra. Su piedrita. Su pinche piedra. Escaparte. Pues si ni quieres irte. Te encanta que te haga tus cositas, ya los he visto. Que te encierre. Ven.
Apúrate. Oh, no voy a enchilarse más. ¿Y tú qué? ¿Por qué te embroncas? Vieja rajona. Qué chula, qué rechula. Ya déjame, regreso tarde. Venga para acá, ¿poco no quiere un poco de chiqueo? Sus cariñitos en el lomo. Pues que no se quede mal, mi gallito. Gallito giro, copetón, el muy cabrón. Soy de ruta, así que si le queda en camino, usted sabe si le acomoda, señor. Sí. Yo tomo pasaje. Vente, vamos a platicar. Es la hora del pan, es para platicar. Cuando yo era chiquilla, allá en Zapopan, luego empezaban a que fuera por el pan. Y ahí yo me iba cante y cante. Siempre fui muy de veras. Y embragadora. Aquí está la caponera. ¡Caponera! ¡Ya cállate! ¡No pliegues! Ha tenido la corona en el tiempo moderno, Robinson, desde 1946.
En el octavo round, jala fuerte ahí, John Day. Una severa amonestación del referee. El octavo round, el antepenúltimo. Trevor Verbi. Fallando por la derecha de muy lejos. Noche, compadre. ¿Pues qué le pasa? Hoy que es de apuesta alta, miren nomás, ¿eh? ¡Ya deje de estar meneando sus pinches veintes, carajo! Aquí con la molestia. Andamos buscando a su hija, la pinzona. Pues nomás no está. De vez, te lo dije. Perdón usted la molestia. Ya no le vamos a dar más lata. No, pues no nos vamos. Porque yo se lo quiero decir a usted que es el padre, ¿no? Se trata de su hija, la pinzona esa. ¿Y qué con mi hija? Pues que por ahí andan diciendo que se metió con mi señor. Pues eso no se vale, ¿no? No, que es que muy señorita. Y ahí anda de furcia y ofrecida. Yo me le quiero encarar. Y que usted le diga... ¿Le pasó algo malo a la pinzoncita? No, no le pasó nada. Métete. A ver, ¿que yo qué? ¿Que se cogió a tu señor? Pues qué bueno que se lo coja hasta que se linche. Pero es que es una furcia. Allá anda arrimándose con cualquiera. Y lo seguirá haciendo hasta que se canse. Que para eso es mi hija, vieja pendeja. No trata así, mi señora. La verdad, su hija anda metiendo barullo a cuanto hombre se le enfrenta. Miren, cabrones. Mi hija puede hacerlo con quien quiera y le acomode. Que para algo estoy yo detrás de ella. Y si a ti te vio algo nomás porque sí, pues muy su gusto. Y sépanlo de una vez. Yo no voy a permitir que nadie le haga chingaderas a mi hija. Y ahora se me regresan por donde vinieron los agujeros como coladeras. Y esta cabrón escuinca también me la quiebro. Esta casa es del señor Pinzón y su hija la Pinzona. Y la han de respetar, cabrones. Pues el pinche manoseca será muy lo que sea. Pero a su hija le voy a... ¡Ay! ¡Ay! ¡Carajo! Cálmate, Bernardo, cálmate. Algún día le llegará el sosiego como te llegó a ti, mi amor. Descansa. Y ustedes ya déjense de golpes de santidad. No son más que puro hipócrita, pendejos. Porque nada, nomás se hacen. Yo tengo lana para mi pinzona, bola de mendigos muertos de hambre. ¿Que no ven que yo tengo harta lana? Para jugar. ¡Hola! ¡Baraja y da! Debían de esperarse otro ratito, hombre. ¿Cómo está eso de irse tan temprano? Sobre todo hoy que el señor Dionisio anda con la suerte en contra. Ya será potra. Ahora es mejor que nos vayamos. ¿Me entiende, compadre? Me despido, doña Bernarda. Parece que está dormida. Señores.
dormida ni que ocho cuartos. Borracha. Ya es hora. ¿Le seguimos? Claro. Usted ordena, Pinzón. Para que idea. ¿Qué? ¿Qué de qué? Le toca repartir. No voy. Si está cansado, lo dejamos para otro día, Dionisio. Por algo jugamos en su casa. Si esto no es por dinero. Faltaba más. Sigamos. Dije que sigamos. ¿Tiene usted con qué ir? Digo que si tiene usted con qué ir. ¿Qué? Preguntaba que si tiene usted con qué ir, Dionisio. Ya sabe usted cómo son estas cosas. En la caja tengo suficiente dinero para cubrir el monte y algo más. Va pues.
Don Dionisio se está jugando mucho. No tiene caso que juegue así. Pues nomás no puedo perder. No puedo. Seguro no puedo. Yo tengo harto dinero. Tengo mi piedra imán. No puedo perder. Lo verán. Mi talismán, para algo tengo la caponera. ¿Oyeron? ¿Qué no oyeron? La canción. Seguro es mi hija. Ella regresa a estas horas. A lo mejor ya le dio por la cantada. Pues nomás no pierdo. No puedo. Aquí lo que queda. La casa y estos documentos. Pues nadie lo fuerza, compadre. Allá muy su decisión. ¿Cuántos? Deje a la muchacha en paz, hombre. Pues así tenía que ser. Esperen un momentito, señores. La casa es suya. Todo. Todo menos un taúd. Un taúd bonito. Con adornos de raso rojo y adornos de plata. ¿Y
Ahora sí nos agarró la mala hora. Y esas gandallas del pueblo ni siquiera vinieron a despedirse de tus padres. ¿No te importa? Ya me encariñé con ese mono, ¿vas a creer? ¿Dónde crees? ¿Qué te vas a hacer, muchacha? ¿Qué va a ser de ti? Órale, ya.